Pozornejší konšpirátori si ešte určite budú pamätať túto reportáž k eurovoľbám z roku 2014. Americký miliardář George Soros ovlivňoval volby do Evropského parlamentu v roce 2014. Je to tak, Soros má obrovský vliv a za pomoci nevládních organizací, advokátů a novinářů chtěl, aby strany, které kritizovali Evropskou unii nebo její migrační politiku, získaly ve volbách méně hlasů. EU Observer vybral zkušené lokální novináře, aby se účastnili předvolebních kampaní a vedli rozhovory s cílem podpořit určitý názor v 16 zemích Evropy. Na projekt EU Observer a ovlivňování novinářů dal Soros přes $130,000. Obecně vidím jako zásadní problém, že se mnohé podobné osobnosti nebo skupiny snaží vládnout světu bez mandátu k vládnutí. Druhá věc, která mě na tom trápí, je ta, že to má obrovskou podporu mainstreamových médií. Samozrejme, išlo len o jednorázovú záležitosť, ktorá sa dnes o 10 ročne neskôr už určite neopakuje. Dnes už novinári nezasahujú do názorového súboja politikov a nepresviečajú potenciálnych voličov, že legitímna kritika rozhodnutí Európskej komisie sa rovná únos Slovenska z Európy a vstup do Putinovej internacionály. Dnes si už slobodne môžeme povedať názor na nezmyselný migračný pakt bez toho, aby sme boli označení za extrémistov na nesprávnej strane histórie. Inak práve profesor Petr Fiala je typický príklad politika, ktorý na začiatku presne vedel, čo treba urobiť a nebál sa to povedať nahlas. Je opravdu naší hlavní starostí pečovat o ty, kteří nechtějí pracovat a tváří se, že nevidíme, jak toho mnozí zneužívají. Je opravdu naší hlavní starostí právo někoho nosit na hlavě šátek, který je znamením kultury, která nás ohrožuje. Máme dál likvidovat náš venkov a malá města, protože nás válcují zahraniční řetězce, hloupé dotace, špatná sociální politika, nesmyslné ekologické předpisy. Máme akceptovat každý nesmysl vymyšlený v Bruselu jenom proto, že to je z Evropy. Máme se zase tvářit jako pokrytci, navenek se přizpůsobovat tlaku a doma si myslet něco jiného a dívat se na to, jak se nám naše hodnoty rozpadají pod rukama. Je to proti zdravému rozumu. Dokonce mám občas pocit, že politika Evropské unie je místy už i proti mírně nemocnému rozumu. My se chováme chvílemi jako blázni. A ti si taky myslí, že jsou úplně normální. Nenechávejte se, prosím vás, otrávit blbými náladami, žehráním v médii, těmi neustálými řečmi o tom, jak jsou všichni kolem dobří, uvědomělí, spořádaní, sociální, schopní a jak my v České republice jsme neukáznění, skorumpovaní, líní, švejkové a já nevím, co ještě, kteří musí být vychováváni dobrými opatřeními z Evropské unie. Naše největší chyba je, že si to necháváme namluvit a že občas tomu i věříme. Je čas znovu bojovat. Už ne proti jednomu nepříteli, ale proti těm, kteří demokracii svou hloupostí, ideologickou předpojatostí, obchodními zájmy, multikulturním pokrytectvím a falešnou politickou korektností ohrožují. Veru, pán Fiala mi hovoril z duše. Dnes už však hovorí z duše skôr Michalovi Šimečkovi. Dnes je to 19 let od chvíle, kdy naše země vstoupila do Evropské unie. Stali jsme se součástí společenství, které nás pevně ukotvilo k západním demokraciím a jejich hodnotám. Pro naši zemi s její exportní ekonomikou představuje Evropská unie velkou výhodu. Navíc díky jejím finančním nástrojům můžeme rozvíjet infrastrukturu, ochranu životního prostředí, výzkum a další důležité oblasti. To všechno pomáhá zrychlovat náš hospodářský růst a celkově zlepšovat kvalitu života našich občanů. Pýtate sa, čo sa stalo? Každý politik, ktorý vďaka dôvere občanov získa nejakú funkciu, dostane na výber. Buď pôjde po ruke záujmovej skupine zvanej média a bude z neho skutočný demokrat, stojaci na tej správnej strane dejín, smotánka, elita, proti ktorej protestujú len dezoláti a spodina, alebo ostane verný svojim slovám a postojom, s ktorými vyhral v demokratických voľbách a média spustia lynč. Stačí pár týždňov a z politika je rázom korupčník, extrémista, nedemokratický diktátor, ktorý uniesol štát a musí byť zvrhnutý, odsúdený, prípadne rovno rozstrelaný. Toto je základná dilema politikov. Byť poslušný alebo neslušný. Zbierať ocenenia alebo obvinenia. Byť za 4 roky vymenený sklamanou voličskou väčšinou alebo za 4 týždne zničený hlučnou mediálnou menšinou. Nič medzi už neexistuje. Novinári to nedopustia. V sekunde, ako sa pokúsite vybočiť, prásk. Premiérovi Fialovi stačilo povedať, že citujem, musíme odradiť nelegálnych migrantov od toho, aby do Európy vôbec prichádzali. A že riešením je dôslednejšie azylové preverovanie ešte pred vstupom na územie EÚ a rýchlejšie návraty mimo územia Európskej únie. A z najspoľahlivejšieho spojenca NATO a najproeurópskejšieho demokrata, ktorého bratom len ticho závidíme, sa stal rázom extrémista, ktorý si svoju zlosť, že ďalšiu vládu už skladať nebude, vybil na migrantoch, ktorých vraj viní za svoju klesajúcu podporu. Prepáčte, ale toto nie je demokracia. Toto nie je legitímna kritika politikov, ale varovanie, že kto vybočí, toho čaká okamžité zničenie reputácie. A ako na Slovensku zisťujeme,
Niet hranice, ktorú by niektorí novinári s hrdosťou neprekročili. Robert Fico sa za pol rok stal medzinárodne izolovanejší ako Mečiar, väčší mafián ako Al Capone, horší kolaborant ako Tiso a krutejší diktátor ako Kim Jong-un, ktorého volí len extrémistická spodina, svine v ľudskej koži a zbabelci, pre ktorých netreba mať pochopenie. Že pán Šimečka. Atentát samozrejme novinári formálne odsúdili. Ale namiesto prijatia nespochybniteľného dielu viny a ospravedlnenia sa, druhý titulok už tvrdil, že Fico si za to vlastne môže sám, lebo ich nepočúval. A kým nezačne rozhodovať, ako si želajú, zmier nie je možný. V poriadku. Berieme na vedomie.